Zibá añárar Abu Amar Jununi asé íbaré ICJ mazé loi zaibólla buli Fortified Rights or torfóttu ze ekkán giya nelaiyé buli hoór, statement nelaiyé hoór. Toi híyanor mazé sáaddo yá kessú munafek, Ruáingar munafek. Zeén niki Arkan azad ói zailé goi, kessú munafekor feçot, feç mori zaibói goi. Zeén niki tarár feç sai lati maijjé fán ói zaibói goi. Koum besi hái no faribó. Ruáinga koumoré besi hái no faribó de endilla ekkán sinta loi. Kessú kessú munafek, o decóttu ezzon, e decóttu ezzon, uttú ezzon, héttu ezzon. Héen héen de óito fare becor mazé 20 zon. E kessú munafek kaferor sáat diyaré beci kúci óiye. Zeén niki Abu Amar de asé, ICJ mazé zeéne fare loi zouk, hítara sáat diyan. Allah razi no óde óile honódin loi zai no faribó. Zibár fúañti Allar sáat asé, híbaré Allaye izzot basai fare. Allaye de asé munafekor dua loi, aré munafekor kucíc loi, munafekor kucíc loi Allaye ó manúic ubáre beizzoti no goríbo, zibá nizor koumor hátire nizor jan dibolla tíyaiyé. Manúic íbaré duniyair nozoror mazé beizzoti no goríbo, akérator nozoror mazé de asé manúic íbaré hár etebare de asé izzotor bútore rakíbo. Zeén niki híballa zeto zaleme ducmone ducmoni goríbo gorók, kintu mithai no faribó. Kessú Facebookot, kessú de asé YouTubeot, héndilla dhoilla bodhoilla zattú zendilla channel asé, héndilla munafek channel, channel ókkolottu dehá za de ki, Abu Amar Jununiré ICJ mazé no loi zaile udda théli loi zai dito mon, bola zuri. Lekin endilla munafek añárar koumor bútore ze hoggúa asé, Yahudi Kiristan loi, Yahudi Kiristan loi, kafer kuffar ókkol loi ar honó bec kom nái de direct. Manúic inor bútore iman zera borabor asé ki nái, hoi no farir. Lekin tará zodi koum ibár fúañti táke de óile, koum ibáye zendilla hók azadi saá, endilla saá de óito gile, lekin eto boro golti ham manúic ine gorí no fare. Tará lekáiye fare, zubane fare, abase fare, beci kucíc gorer de ki Fortified Rights kafer Yahudi inore sáat diyóre endilla moka gorí der de, zeén niki de asé Abu Amar Jununiré ICJ mazé loi zaiyóre gosái dók goi, tará endilla sáat de. Kafer inottú buzá foittó ar Ruáingar munafekottú buzá foittó de ki, lak lak manúic ókkolore kúni goijjé Bormar zalem militariye. Min Aung Hlaingare ki ICJ loi zai fáñci diyé de asé? Nái no ni? Baade Mog bagi terroristor zimmadar Gone Sawng, Tun Myint Naing. Híte yó de asé edún edún kúni gora faiyé de Arkanor zobinot Ruáingare. Háttú bodola loi de asé ICJ e Fortified Rights e hálla abas tuillé de asé. Ziín Ruáingare zulum goijjé de zalem asé, taráre kessú gorí faijjé de nái. Añárar Ruáinga koume zulum háiye de tolla añárattú hámaká átiyar dóri self defense gora foredde, tóile añárar self defense frontor commander in chief Abu Amar Jununi ibáre ICJ mazé loi zai gosái diya forer buli hoódde yián beci taijib hotá, zeén niki kafer hoóde iín musolmanor ducmon. E ducmoni yián kafere loito saádde sar. Kessú Ruáingar fudún munafek, ziínottún Arkan azad óile fet mori zaibói goi, fet sai lati maijjé manúic óibo, iíne yó uínor sáat der. Tóile añárattú báfa sinta gora foribó de ki, ze decót óibok munafikin, tuai dóri baijjé de óile, iín golar turi dóri dóri mari félaibar óiye. Foila cúrur mazé añárar bútore munafik honnán añára sai. Ruáingalla ham gorér hoi fudún leidar kualar de. E kuttar fuain híin na. Híinor beci kucíc asé, Fortified Rights liyar gom kualai. Tarár ata holom di, tarár ata zuban di, gora bad de, hítara gora bad de. Híyar baade kessú kuñir gággua fán gággua de udún asé, RSO r support goréya. RSO r dol zibá asé, íba yó saádde ki, Abu Amar Jununire ICJ mazé foóñsai dibaillé. Ar honó mikká íbar lamba thaim zol mari dibaillé. Asté asté ARSA re añára edda hótom gorí fariyum. Baade añárar pawar ai zaibói goi, tarár niyot endilla. Zibá eggúa RSO terrorist dol asé, ítarar niyot endilla. Buzí no faredde ki ARSO terrorist or dol híbaye añára eggúa endilla cókticali tonzim faiyóre kodor no gorír. Tarár fúañti miliyóre ham gorídde óile Arkan azad óibo, noóile de asé muckil asé, eçé aiyé, oçé aiyé, fítena gorí gorí hoijja fózzar di di maramari di di táidde óile Arkan hottú azad óibo. E hotágan taráttu yó buzón sa. Lekin eén zalemor fuain de ARSO hoddin kuñirottún aró bottor, kuñir de aró boóut gom buli báforibo. Ze eggúa kuñiroré bát faní diyóre ze niki fale, kuñir híbaye de asé girósor formadari giya goré. Hé? Ze giróse niki kuñir íbaré hábaile óbaiyar fale, kuñir íbaré, kuñir íbaye bafottún aró mane. Kuñir íba feçor fuattún aró de asé baforé izzot goré fán goré. Hodún kuñiror mesal. Kuñire foijjonto insánottú zehón niki háito loito fa, insánor fúañti bicí de asé gom ói ar táke, girósor honódin no hoóre. Girósor gór duar, girósor sái sombotti, mal doulot hefazot táibolla buli kuñir íbaye raitta gúm no zai, kuñir íbaye raitta gúm no zai, faára táke. Héddur ofadar kuñir ókkol asé. Kintu ARSO hoóde íba Ruáingga koumolla buli eto boro nalaiyek tonzim, eto boro kombohót nalaiyek. Koumor loi goddari, koumor loi ducmoni, iín loi táke de. Hítara honó hók azadi faibolla honó dhákottún, honó mikkáttun zara barabor kucíc goijjé de nái. Aró Ruáingga koumolla hók azadi faibolla buli ze jantur mehénnot ókkol ARSA tonzime Arkanor zobinor mazé zore furi, zore bizi roide furi, cítkal mousom, dhoilla bodhoilla mousom ókkol, gór duar sára, sáni sára, ei endilla hálot tarár matár uottún guzori zargói, tarfore Arkan eri no de, Ruáingga koumor hók azadi loi dibolla buli jantur mehénnot háre hoó, tará gorí zar. Cúkuriya gorón sa taralla, ARSAr báindolla dua gorón sa, munafekottú udda dua gorón sa, lekin munafek ókkole saádde ki ARSA tonzim no tók, miti zogói, añárar pawar aní fail no sai. Añárar pawar aní faijjí de óile tarár maincé óilde ki koum ibáre ze mone hoó en gorí fariyum. Arkan azad óibolla honó zorurot nái tará saádde. Koum ibárottú hókumot gorí ar de asé añára manúic ói zai faijjum, tará saádde yián. Lekin Allah kobul no goré de óile honó munafeke zaleme moka híyan no faibo incáallah. ARSAr matahátot, ARSAr mehénnot adde kucícor zoriya aññí acá gorír Arkan azad óibo buli. Dua goijjum ARSAr báindore hárottó mazé jan mal hefazot rakíbolla. Ar Abu Ammar Jununi sáb ibár sehétot, aramiyot, biyaramottún Allah sói salamot rakíbolla. Ar híbaror ze enzam ókkol lagar, iín ó de asé miti zaibo golla, híbaror honókkora lussani, híbaror honókkora bezziti no óibolla buli añára Allar hañsé dua goríyum. Zendilla ki Allah híbare mehfúz, sói salamot, giya gorí rakéban. Híbar izzot loi híbare híbar zagat híbare rakéban. Aró dua goijjón de ki híbare joldi ttu joldi azad gorí diban, eri diban. Zendilla ki Arkanor zobinor mazé eri de asé, agor dóilla mehénnot kucíc híbaye gorí farok. Beci dua gorá buli, híballa buli, e koumolla buli, e Ruáingga zatir koumolla buli, e besaraye gór duar cúri di, bou fuain cúri di, aijja ho bosór. Iín gorédde hálla, e koume zatiye cánti faibolla, de cúk faibolla, azi giyói de, lussán ói giyói de, doulot ókkol iínor wafes fai, firai faibolla. Besara ói beci mehénnot gorónor baade yó, kessú munafeke híbare theliyóre dukkót félai dibolla saádde, héndilla munafeke iínoré añára saái zaiyum, eri no diyum. Beggúnottú kucíc eri de yián táka foribó. Hátor mazé ARSO tonzim hoó diba. Tará ze kessú goré goré, Bangladecór bol loi aré goré, Bangladecór icára loi goré. Honódin Ruáingga koumor honó hotá fúinne de asé, ARSO hoódde tonzim íbaye Ruáingga koumor honó de asé, elóm asé de manúic, beelóm manúic, ze honó siyasote buzé de manúic, honíkkor hotá fúnedde yó nái, manedde yó nái, dóredde yó nái. Toi ítara Ruáingga koumor against party. Ruáingga koumottú mocora loi, sola mocora loi, honókkora ettefakor sáte goríbo de, héndilla acá udda nái. Honódin ítara fúnibolla razi nái. Honíkkor honó hotá. Iín ede goddar. Iín ede dhaháit. RSO hoddin ede furan manúic noiya óileyo furana nam ziyán RSO bóli ói nam asé. Furana namoré estemal gorón mani ki? Ibá uggúa de asé furana terrorist. Ibáye zetodin mitin no zagói hétodin akére cás foijjonto koum ibár loi goddari gorát táibo de. Koum ibár hók azadi loi dito uiththé de, héndilla tonzim no ibá. Ibá añárálla bóli bilkúl sóiyi no, ibá uggúa gollot tonzim, RSO hoódde ibá. Mor báiyain ókkol. Kessú kessú munafekor hotá fúnile théngolló matát uçé, endilla kessú duk lage de. Zeén niki ARSA-r uore elzam lagai hotá hoó héngoile bicí duk lage. Ze ARSA ye bou fuain beggúne kurbani di félaiye. Beca beci ARSA-r fuain ókkol cóhid óiye de Arkanor zobinor modde lorai goríyaré, jihad goríyaré asé. Toi bou fuain síñor goijjé de asé, ar kiyé de asé. Bou fuaindóre Allaré gosái di, nize bade Arkanor zobinot lamiyaré ham goródde beca beci fuain ókkol asé. Aijja nizor bou fuaindór kúci, cánti, Id kurban, honókka de no sai, besara indi e koumor hók loi dibolla, azadi loi dibolla. Fisóttu bazu fáçi zargói héndilla mehénnot. Fisóttun nizor bazu eñrai eñrai zargói, bazu baade fit fúdda eñrai zargói de héndilla mehénnot. Arkanor zobinor modde honó tonzime no gorér, ARSA tonzim uggúa gorédde. Añárattú hondilla gorí dua gorá foribó tarálla. Beca beci dua gorá foribó. Aró faridde óile tarár bou fuaindór gór barir hóbor hóbor loi zeddúr fari saáijjo modot fúdda añárattú gorónor wajib hók. Hé zagar modde añára taráre etek gorón, gail don, dhoilla bodhoilla fítina gorón, duk lade endilla hotá hon, iín gom ham no. Kessú munafek ókkole, kessú munafek ókkole dec bidece zaiyóre háito far, loito far, táito far, sára far, cánti far, dec fora félaiye de endilla udun munafek. Manúic inottú ekkána gorí kiyal nai de ki, dec ola koum hoó diba hondilla, dec sára koum hoó diba hondilla, izzot ar de beizzot, yián forok gorí no fare de endilla kessú munafek. Decor modde cúndor gorí decot táiti kúraf bandi hái no fare de endilla udun naitta maincór fuain. Bidec zai faijjé ar dhoóñr manúic boni zargói. Fucá ola kualar, fucá no táile no dekír añára, gálor uore kualai dahár. Munafek ókkol. Amerikar modde ki mole háibolla hoó. Héndilla Amerikat kessú asé, Saudi Arobot kessú asé, héndilla táit fare Malaysiat dui ekzon, héndilla Bangladecor kemot asé, oinno oinno zagat asé, dec bidece giyé de ér bútore. Ekzon, duizon, ekzon, duizon, fottí decottún munafek ókkol asé de, zendilla munafeke ARSA tonzimoré borbad dibolla beci kucíc, ítarattú beci mehénnot gorér. Galor uore, gal lán loi. E foñsa gal hín, foñsa gal hín zodi añárar montú maitté buli kiyólla, lati mari mari dat zári félaitam. Tará saádde ki tarár galor zoriya fucá hóssa no gorí, koumor bútore hoñsara gólai didi, koumor bútore fítena barai, koume gorédde ham yían no gorók, tará saádde yían. Koume saádde yadde, koume saádde ki fura koume, becibák manúice ARSA-r saát don mani ki beggúne cánti tuadde, beggúne Arkanor azadi saádde. E háñtzon munafeke abar ki goittó sar? Edún manúic inor dilor modde hoñsara gólai di, beggúnor dil hoñsara gorí borbad dibolla sar, natta faki. Tóile manúic hínor zodi añára lof faidde óile ki gorá foribó? Belot diyaré belot loi aki diya foribó, nun diya foribó, baitta moris diya foribó, endilla munafekoré. Ataullah endilla, Ataullah endilla. Dhoilla bodhilla, dhoilla bodhilla, fothúre hoto dhilla banar, baade gailo der, baade onogor. E hánkir fuain inore sóiyi gorí de asé, maa bafe zonom no de de, tolla in endilla befuda maincór fuain de, hók no sine de endilla. Iba añára de asé uggúa, añárar akiri cás, añárar de asé endilla nazuk ottór modde uggúa endilla tonzim koumor bútottu uçí faijjé de yíanor cúkuriya gorát táa foribó. Híbare jane, male, rote, bole, sairó dhakottu zodi modot ditam kiyólla fura koume mili, Arkanor zobinor modde añárar fous, añárar militeri añárattu mojjud táito, Moge adde Bormaiye zulum iín añáráre endilla gorí barái no faittó. E añáráttu tonzim asé de ibáre komzur goríbolla buli hoto dhilla pelain ókkol dec bidece asé de lidar kualat de itará yó goijjé. Habos holome zubane tará yó komzuri goijjé ARSA re. Tarfore yó ARSA gairot gorí Arkanor zobin sób sibi dóri asé de na. Oinno tonzim óile iín hone gorér engori el diyaré zaito goi. Edún hotá fúni iín hone gorér, iín gorónor honó zorurot nái, no goijjúm, zeén goríbo gorók goi engori el di félto. Lekin ARSA ye hoódde ki, eddin olla óile eddin mehénnot goijjé zehón, akéri jantór mehénnot añára goríyoré koumor hók azadi loi diyum. Tarár moncá asé de endilla. Ar dhákottún RSO hoódde terrorist iíne fóñçe, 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 eke eke hómottú ARSA re maitto giyé de asé. Lekin nakam óiye. Kiyólla? ARSA tonzim olla buli fura koum sáñt asé. Allah razi asé. Toi étalla buli zibár fúañti Allar sáñt modot asé, koumor soport asé, híbare zaleme ducmoni gorí mithái félto saádde óile mithái no faribó, incállah dua. Hone ki gorér, no gorér, halla hone ki gorér, iín beggún monot raká foribó. ARSA tonzim hoódde ibá añára fura koumolla buli hókottú hók, sóiyittú sóiyi, beci karek. RSO tonzim hoódde ibá óilde furana de asé uggúa bura foijja tonzim. Ibár ham óilde ar zone bana de ham yíanoré hoñcori don, báñgi suri di, tosmos gorón, dóngco gorón. Iín hontará goré de, cóntaras, terrorist ókkolor ham óilde ar zonor banaiya jinícoré báñgi don. RSO r ham óilde endilla. Ar kessú ziín dec bidece lidar buli ói giyé de asé, taráttu honó dec no lager ar. Tará foriya decót setel ói giyé. Tará uán no saá de ki Rohingya koume hók azadi foók, cánti foók, decót fíriyóre zoók, zaiyaré tái farók. Hían no saá tará. Tará yían saitó buli ARSA tonzim zeén niki fura koumor Rohingyalla ham gorér hoódde lidar hítararó héndilla ówa foittó. Yá taráttu átiyar tonzim no lager fán, tarár hotábattiri, tarár hár kessú sailé. Átiyaror fathi taráttu no lager fán. Zobana endilla ói giyé de ki, agor dilla nái, zobana bodoli giyé. Zattú nuwát bol asé, átiyar asé, soledde ehón beggún barusor bol loi. Ehón soledde fura duniyar mazé fúçe de ostoro barus ókkolor bol loiyaré duniyar mazé zaré ze theliyaré ze kúñça gari tái fare. Híte be beça de ehón. Añára zodi laçi cuça átiyar no dóri zodi Arkan sóoillum hoódde óile no faijjón de yían taráttu zanon sa. Zine lidari gorér, hítarattún hotá yíanor buzí faron sa, átiyar sára Arkanoré azad gorí no faribó, Rohingya koumor cánti aní no faribó. Rohingya koumor hók azadi lagedde óile, cánti ana foredde óile, hámaka fura koumottún átiyar dóriyaré larái gorédde héndilla de asé, fous bana foribó, militeri bana foribó. Rohingyar militeri Rohingyattún banaiyóre bana foribó, boinné de banaiya asé de yíanor mazé bol diyóre aró mozbut gorá foribó. Yián no saádde manúic ín honnúa? Ziíne koum besoiya baáre baáre asé lidar buli hoi namor mazé fakkár manúic ín. Ar kessú 50 bosór dóri átiyar dóriyaré koumor hók loiyum hoódde. Hon dhákottú hon din tíaiyé de asé Rohingya koumor uore eto boro boro dhábba ókkol, mosibot ókkol aiyé de. Noóile Bormaiye, noóile Moge. Honó thaimor mazé Rohingyare mare. Toi 40 bosór, 50 bosór dóri banaiyé de tonzim RSO íba honódin ekkána gorí kaba diyé de asé, muúntu tíaiyé de asé né? 5 minit larái goijjé de asé né? Ehór hé buli hé mana goijjé de asé né? Nái. Hétolla RSO tonzim hoódde íba añárálla bilkúl sóiyi no. Íba añára no sai. Íba yé añáráre borbadi goijjé de baade abadi goijjé de nái. Azad goijjé de yó nái, goríbo de yó nái. Acá gorí onora buzí faijjó buli. Fore fore zehón bái ende de asé, zattú zeddúr knowledge asé, kessú kessú mocuwara lamai aibá buli acá gorí. Assalamu alaikum.